Cliciwch ar y ddolen Gwneud cais i gofrestru, lle byddwch yn cael eich tywys i'r dudalen cyn ymgeisio. Fe welwch ddoleni i'r hysbysiad preifatrwydd, y cynllawiau ymarfer a'r cod ymarfer proffesiynol. Bydd angen i chi gadarnhau eich bod wedi darllen y rhain a chytuno iddynt, a'ch bod yn bwriadu ymarfer ym maes gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae gennym ganllawiau ymarfer ar gyfer pob rôl y mae angen eich gofrestru. Dewiswch yr arweiniad sy'n ymwneud â'r rôl yr ydych yn gwneud cais amdani. Mae gennym wybodaeth am y codau ymarfer proffesiynol, yn ogystal â fersiynau llawn a hawdd ei darllen o'r cod. Mae'n rhaid i chi gytuno i gadw at y rhain fel gweithiwr gofal cymdeithasol proffesiynol cofrestredig. Unwaith y byddwch wedi darllen a chytuno i'r dogfennau, gallwch symud ymlaen i'r ffurflen gais. Yna, bydd angen i chi ddatgan os ydych erioed wedi cofrestru gyda ni o'r blaen a dewis y rôl yr ydych yn gwneud cais amdani. Yna, byddwch yn cael eich tywys i'r dudalen cyn i ni ddechrau, sydd â gwybodaeth am yr hyn y bydd angen arnoch i gwblhau eich cais. Pan fyddwch wedi cwblhau adran, bydd tic werdd yn dangos wrth ymyl yr adran honno ar y ffurflen. Os nad yw rhywbeth yn gyflawn, fe welwch y bychnod melyn yn dweud wrthych fod angen rhagor wybodaeth arnom. Os ydych yn cael trafferth cyflwyno eich ffurflen, gallwch gysylltu â ni ar yr e-bost a ddangosir.